Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang kepada semua rakan serta follower di page FTR Bidadari Solution. Okey, apa khabar anda semua hari ini? Soleha doakan agar semuanya dalam keadaan sihat walafiat, sentiasa diberikan kemudahan, ketenangan, kebahagiaan dalam setiap urusan kalian di dunia maupun di akhirat kelak, insya-Allah. Okey, hari ini merupakan perkongsian ilmu daripada Soleha hari yang ke-25 pada sesi 2021 ini. Alhamdulillah. Okey, boleh tolong share dan sebarkan link Soleha supaya lebih ramai orang yang akan dapat manfaat daripada perkongsian ilmu yang berkat, insya-Allah. Thank you semua yang sudi sharekan link Soleha. Okey, tajuk pada petang ini adalah kehebatan doa. Adakah anda yakin dan percaya bahawa doa kita ni akan Allah makbulkan? Kalau anda yakin dan percaya, insya-Allah doa-doa tersebut akan Allah makbulkan saat yang tepat, insya-Allah. Okey? Sebelum tu, jom sama-sama kita berselawat dan berdoa. Semoga Allah memberkati majlis ilmu kita pada petang ini, insya-Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya Allah ya Mujib. Okey, thank you semua yang baru masuk. Waalaikumsalam kepada semua rakan-rakan yang baru masuk. Okey. Tajuk hari ini adalah kehebatan doa. Kenapa doa itu tersangatlah hebat? Okey, doa adalah sesuatu permintaan manusia ataupun hamba di muka bumi ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah memperkenankan permintaan hati kita, Allah perkenankan hajat hati kita pada saat yang tepat, insya-Allah. Dan doa tu sangat-sangat amazing dan powerful kerana yang ajaibnya Allah adalah sebaik-baik perancang. Allah tahu bila saat doa tu akan dimakbulkan. Allah tahu bila mana saat yang sesuai untuk Allah makbulkan doa kita. Sebab tu kalau doa kita sampai hari ni masih belum Allah makbulkan, kita hendaklah sabar dan yakin bahawa Allah memang akan makbulkan doa kita, tetapi saat yang tepat. Tak cepat, tak lambat, tetapi tepat pada masanya. Tepat Allah bagi dan Allah akan makbulkan selancar-lancarnya, insya-Allah. So itulah maksudnya kehebatan doa ni. Doa ni Allah tahu apa yang terbaik saat yang Allah akan beri kepada kita. Contohlah, kita berdoa kepada Allah, ya Allah, aku ingin buka cawangan buku FTR di Keluang Johor pada tahun 2021 ni. Kau permudahkanlah urusan untuk aku membuka cawangan outlet buku FTR di Keluang Johor ni, ya Allah. So kita minta doa dengan Allah. Kemudian bila mana Allah tahu saat yang tepat untuk makbulkan doa kita ni? Mungkin pada bulan Mei, mungkin pada bulan Oktober, mungkin pada bulan Disember, kita tak tahu. Sebab benda tu belum berlaku. So, tapi tugas kita, peranan kita sebagai hamba adalah kita tak berhenti berdoa. Kita minta doa dengan Allah, ya Allah, makbulkan saat yang tepat, makbulkan saat yang engkau reda semua perkara ini bakal berlaku, ya Allah. So Allah akan makbulkan saat yang tepat. Ud'uni istajib lakum. Maka doa-doa kita ni yang kita pohon setiap hari dengan penuh pengharapan, penuh penghayatan, Allah akan makbulkan saat yang tepat. Tak ada kita risau lambat ke cepat ke, tapi Allah tahu apa yang terbaik buat kita. Mungkin sekarang adalah masa yang tak sesuai untuk saya buka kedai sebab masih dalam tempoh PKP. Tetapi bila saatnya betul-betul Allah izinkan untuk semua itu berlaku, maka kun fayakun. Allah akan makbulkan saat yang tepat. Cuma kita pada hari ini, kalau kita sebelum doa kita dimakbulkan, kita dah give up, kita baru menadah tangan sekali, dua kali, kita dah give up, kita dah putus asa, macam mana Allah nak makbulkan doa kita?
Sebab tu sebagai seorang hamba, kita kena contohi dan ambil pengajaran daripada kisah Nabi Zakaria, di mana Nabi Zakaria nak mohon zuriat kepada Allah, mengambil masa 70 tahun baru Allah makbulkan. So, kenapa Nabi begitu sabar? Sebab Nabi tahu, Nabi Zakaria tahu, Allah hanya akan makbulkan doa baginda beliau pada saat yang tepat. Pada saat yang tepat baru Allah akan makbulkan doa kita. Sebab tu sama ada kita sabar ataupun kita putus asa, di situlah penentu di mana doa kita akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, yang kedua, kehebatan doa ni terbukti apabila doa ini antara tali yang mengeratkan dan menguatkan hubungan kita dengan Allah, connection kita dengan Allah. Betapa kita ni, hati kita ni yakin bahawa Allah akan memperkenankan doa kita. Tetapi kalau kita hamba yang tak bersyukur, yang tak tahu konsep tawakal yang sebenarnya, kita sombong, kita tak nak tadah tangan walaupun sekejap. Kita nak baca Bismillahirrahmanirrahim pun kita tak pernah baca satu hari. So sebab tu, bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena berdoa dengan penuh penghayatan. Kita merayu-rayu kepada Allah. Sebolehnya kalau kita nak menangis, menangislah. Itu tandanya kita ni nak meminta dengan Allah bersungguh-sungguh. Kita nak sangat permintaan tu. Dan bila kita sentiasa bersandar penuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita bergantung tali kebergantungan connection kita dengan Allah 100%, maka Allah akan memakbulkan doa kita dengan sangat mudah kerana kita ada konsep tawakal, kita ada konsep keyakinan yang penuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu, bila kita seorang hamba, kalau kita sombong tak nak tanda tangan, kita anggap Allah akan makbulkan doa kita, kita salah. Tetapi bila kita berdoa bersungguh-sungguh, di situlah tahap kebergantungan kita kepada Allah. Allah lihat ketulusan hati kita, keikhlasan hati kita, bagaimana kita nak memohon doa dengan Allah, Allah perkenankan dengan sangat mudah. Dan yang ketiga, kehebatan doa ni, doa adalah satu ubat untuk kita melawan musuh dan segala musibah. Sebab tu kalau kita sakit, kalau anak kita sakit, kalau ada orang sekeliling kita sakit, adakah kita cari ubat dulu atau berdoa dahulu? Seorang Muslim yang sejati, seorang mukmin yang beriman, dia akan meminta doa, memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala dahulu. Kemudian barulah diikhtiarkan dengan mencari ubat. Sebab tu bila kita ditimpa musibah, sebab tu anda pernah dengar tak? Doa orang yang dizalimi makbul. Doa orang yang sedang disakiti, dianiayai makbul. Doa orang yang sedang kesakitan akan makbul dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu, doa ni adalah medicine. Doa ni adalah ubat. Kita nak medik hati kita, kita nak medik diri kita, anak-anak kita yang demam ke, yang sakit ke, adalah dengan cara berdoa. Fasta'inu bis-sabri was-salah. Sebab tu mintalah pertolongan Allah dengan cara solat dan sabar. Kalau kita tak sabar, tak nak berdoa, tak nak memohon kepada Allah, tak nak solat, tak nak angkat tangan. Dan bila kita solat sebenarnya, bila kita sujud tu je, Allah sedang menggugurkan dosa-dosa kita. Tetapi andai kita hidup dekat dunia ni, nak sujud pun malas, nak solat pun lambat, macam mana Allah nak makbulkan doa kita saat yang tepat? Sebab tu doa ni kehebatan dia sangat luar biasa, di mana ia adalah ubat segala penyakit. Dia adalah ubat segala kesedihan. Ia adalah ubat kepada segala kehilangan, kekurangan. Allah gantikan dengan sesuatu yang hebat luar biasa. Sebab tu orang yang sangat-sangat yakin dengan doanya, dia akan merasa sangat nikmat bila mana Allah makbulkan doa dia. Dia rasa happy sangat, dia rasa syukur sangat, dia rasa teruja sangat. Ya Allah, baiknya Allah makbulkan doa aku. Ya Allah, terima kasih ya Allah makbulkan doa aku pada hari ini ya Allah. Sesungguhnya Engkau maha baik ya Allah, aku bersyukur kepadamu. Sebab tu bila kita rasa yakin dengan doa kita, dan doa ini adalah ubat kepada segala penyakit, segala masalah, segala kekusutan. So itu adalah ubat kepada hati kita. Itu adalah ubat kepada setiap permasalahan. So yakinlah bahawa setiap masalah ada penyelesaiannya. Setiap kekurangan pasti ada penambahbaikannya dengan doa.
Dan Soleh nak share dengan anda, antara kehebatan doa yang paling-paling amazing adalah anda pernah dengar tak qada dan qadar? Dalam Al-Quran mengatakan qada dan qadar itu tidak boleh berubah dan kekal sehingga azali. Tetapi qada dan qadar ni hanya akan berubah dengan doa yang tak putus-putus daripada kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesuatu doa tu hanya boleh sesuatu kejadian tu, sesuatu takdir yang telah Allah tetapkan. Contoh, kita ditakdirkan untuk sakit dan meninggal sekian-sekian hari bulan. Tetapi andai kita berdoa, Allah tengok ketulusan hati kita. Doa dan takdir itu boleh berubah saat bila mana doa kita Allah angkat hingga ke langit ketujuh. Sebab tu kita tak boleh give up, tak boleh putus asa. Sebab itu bila dalam kehidupan kita, kalau kita tahu kita sakit, kita akan terus berdoa, kita akan terus beribadah kepada Allah. Itu adalah tanda bila mana kita tak serah bulat-bulat pada takdir. Sebab takdir tu boleh berubah dengan doa yang tak putus-putus, doa yang tulus dari hati kita, doa yang tak pernah berhenti dari diri kita, doa yang penuh tangisan air mata mengharapkan Allah mengubah takdir kita sebaik-baiknya. So di situlah Allah hanya akan mengubah takdir itu bila mana doa kita ni Allah angkat dan Allah makbulkan. Okey, yang seterusnya, kehebatan doa adalah bila mana kita berdoa dengan penuh sungguh-sungguh, doa boleh membersihkan hati kita. Doa boleh menggugurkan dosa-dosa dan karat-karat dalam hati kita. Sebab tu bila kita kadang-kadang kita nak istighfar, kita istighfar yang lalai. Kita nak berzikir, kita berzikir yang lalai. Tetapi andai kita berdoa kepada Allah kurniakan hati yang bersih, kita berdoa kepada Allah agar kita dapat beristighfar dan sucikan hati kita dengan sepenuhnya, insya-Allah doa kita ni akan Allah makbulkan. Bila mana doa ni sangat-sangat hebat kerana Allah makbulkan. Orang yang berhati bersih, orang yang hatinya clear, tak ada dengki dengan rezeki orang, yang sentiasa yakin bahawa rezeki itu adalah jaminan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan dia tak ada berburuk sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah hati yang clear, hati yang bersih, doanya mudah dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. So yakinkah anda dengan doa anda pada hari ini? Dan yang terakhir, kehebatan doa ini adalah apabila kita saat-saat genting, contoh kita dalam kesusahan yang teramat sangat, kita berdoa bersungguh-sungguh kepada Allah, insya-Allah Allah akan makbulkan doa kita di saat-saat genting yang kita mengharap 1000% kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Contohlah, satu hari anak kita demam panas dan sehingga baby kita tu dimasukkan ke ICU. Kita pun dah tak ada ikhtiar lain, tetapi kita hanya yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan doa ibu ni yang amazingnya tak ada hijab. Sebab tu kalau ibu-ibu, anak-anak sakit kritikal, ibu-ibu berusaha berdoa kepada Allah. Jangan berhenti hanya tahu menangis, meratap. Tetapi yakinlah, doa seorang ibu ni sangat-sangat mujarab. Doa seorang ibu ni sangat-sangat Allah akan angkat. Dan doa seorang ibu ni tiada hijabnya. Sebab tu bila anak sakit, ibu-ibu ambil peranan baca surah Yasin, berdoa, buat air Yasin, kemudian bagi anak minum. Dan lagi satu, boleh kalau baby tak boleh minum air bacaan Yasin tu, and then boleh sapu dan usap di ubun-ubun anak-anak, insya-Allah anak akan kembali sihat, pulih, sembuh seperti sedia kala dengan izin Allah jua. Sebab tu bila kita sakit ke, kita ditimpa kesusahan ke, saat-saat yang genting yang sangat-sangat kritikal ke, kita hanyalah mampu berdoa kepada Allah. Doa yang sungguh-sungguh, doa yang penuh pengharapan, doa yang tak reti putus asa, insya-Allah. Sebab Solehah sendiri dah pernah lalui saat-saat getir di mana adik bongsu Solehah dimasukkan ke ICU dan saat itu doktor kata hanya bergantung kepada mesin. So pada malam tu Solehah berusaha untuk berdoa sungguh-sungguh sambil buat formula 53 buku FTR, dan alhamdulillah dengan izin Allah, tanpa kudrat dan kuasa daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kalau Allah tak izinkan untuk adik bangun, maka adik takkan bangun. Tetapi Allah izinkan dengan usaha kita, ikhtiar kita, tawakal kita, marketing langit kita, alhamdulillah pada keesokan harinya adik Solehah
sedar daripada tidur yang lena, yang panjang, yang koma yang panjang dengan izin Allah. Sebab kita tak tahu antara doa soleha atau adik-beradik atau siapa sahaja yang mendoakan kepada adik tu, insya-Allah kita tak tahu doa mana yang Allah angkat. Tetapi sekurang-kurangnya pada saat kritikal, doa sangat-sangat ajaib dan sangat-sangat hebat bila mana kita berdoa dengan penuh penghayatan, dengan penuh pengharapan 100% kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kalau andai hari ini anda berdoa tapi doa anda belum dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jangan kita give up. Jangan kita give up sebab doa kita ni pasti Allah akan angkat dan makbulkan saat yang tepat. Contohlah kita nak hajat sangat-sangat dalam satu masalah kehidupan, tiba-tiba kita perlukan sangat pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita minta pertolongan Allah dengan penuh sungguh-sungguh. Kita merayu kepada Allah, kita mengadu kepada Allah dan kita bercakap sungguh-sungguh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita deal with Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah Allah akan makbulkan doa hamba-Nya ni saat yang tepat, insya-Allah. Yakinlah doa kita ni akan Allah angkat dan Allah makbulkan satu hari nanti, insya-Allah. Okey, semoga bermanfaat perkongsian soleha hari ini. Semoga hajat anda, doa anda, impian anda tercapai dengan sangat mudah dan Allah redha dengan apa yang kita buat pada hari ini dan hari-hari seterusnya demi menuju akhirat yang abadi, insya-Allah. Okey. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.